ムハットラは自然と音楽を愛する合唱団の指揮者。でも彼女にはもう一つの顔があった。Þú verður að stoppa. Þeir eru að byggja Ameríkanuna um að vakta hálendið ofan í geimnum. Mæst verði ég að fella mestur, svo það verði alvöru tjón. Annars taka þær ekki mark. Við verðum að klára plan. Tatta hittori de tatakai tsutsukeru Hattora ni, aru hi, naganen no yume ga kanau chansu ga yatte kita. Guðmund góður. Stúlka. Þú er allavega mappan með öllum upplýsingum frá ukrainska heimilinu. Þú ert að verða mamma. Það var allt ekki svo flóti núna. Það nú ert þú mamman og þú lætur ekkit stoppa þig. Skemmdarkóðingur okkar sem alltaf hlýnun andrúmslofts og súrnum sjávar er í raun glæpur gegn mannkyninu og öllu lífi á jörðinni. Fjallkonan. Þannig er það er lítil stúlka í Úkraínu. Sjö sentimetrar og 22 kíló. Æslandi og dæsizennu hækjeni. Júmóa og ongak tappri ni egaku. Tjósa og jæsassa ni tsuíteno monogatari. Tatsiagaru onna.